song apang amoy ke pa bo batung lu lagalang itu ke dalal pini daso press meet along pasal ini dago lang itu ke dalal lakam gekle majoni non ason dalal lakam gekle majoni polang itu se chodet non tabe pini APSLC fan nang ke sorsa pini jai kathar apan mephige kai ke alang itu kuti atangka longan no apon nili putu ruithule tholo nali CM tuliram rohang tibul tei se karbiang long ke madua politika ke theka tunta kese phang sorsa ha happy na kese phang pinre bha happy la bu nangli pilo sining ang song lain thokta nithang mahan se chiru pu nangli helo awal ka elisi ben ni di presiden lo alang lang secretary lo presiden na ni presiden fransa sinili tum pupini ke thekpi pakere pix press mi jalong ke bangi solam takali sita thektheda reda pustame ni tumurang budun bong asong tum pen logachami asong tum sabo alam ke sitonte dijet mate chipusai son dijet aso alam bu thak sini tunta thekeni batumi di pusan sini hanglo silabang song bongke jasemat pet jai ka thausar pen ni tum presiden no alam ni pen tadakla logachami asong tum Cihili sai, cihili mana? Isi ini lo nanti kita orang jadi lihat di tukok komputer itu. Asal long ni tunta isi ini hang lo. Asi Fransi ke, jai kathar sa han gitu. La bangke student masih kita ni par isi itu kolam lo. Sita me la bangso alam la kita ni par itu bangke la bangke hala bangso ni mati kola playground long. Itu konam meeting lo alang li kini je hot ni methang mata dulo ni methang mata dulo se alang li kidnapping to bangke student dum bhale ki pu bale jikunu amude sitame kidnap deta hai silaso kidnap atum phanat ke lasi kidnap ba ko se karbiang long putar rupe karbi student kidnap par student putar rupe lasi alang li ke matro la kidnap bo matum matumasi kidnap ma laki mani thela wala tahai ko student tahai ko ba kupini rong so tahai ko kasi hala solong bangke la nilitum kartun long bangke student bhansi kitnepa buke nilitum bangke ajun nge penne dia mati ajun nge hala so ajun kai lo ne pini sita me la son ke kitnepa ro ake aku student buke kitnepa association son se asila solong kulo tangke la bangke do changli asong do ma kacha UI nang jalam tangta aletna son sini da la si isi pen isi la le tu PSLC tu phanan ke boko bangke do nangke boke penana sondolo la si langdan no kulo tangke li tu bangke eli tu aktirim tong he no ne kiram tong he no ne ma kupi tong he no ne la bagi ni telo sita me eli tu ma hempre ke hang lo bangke jakona pang dudul bangke abatai ta dulu 1969 na ningkan ka APSLC tu hempre kwando bangsa hempre ka karbiang lo sor bakar bi tu bangke sotro sing teron ini ke kwaki pen jawab masih aso ningkan tu ma state litum endi dala aso endi de masih nutu talong dala aso bendo thota ko do thulilo SDC tu ningkan cepat pen kan ni son agisung ke phoban sistem ni cepat parsi alang litum ta ningkan kerhini ba council slide so council slide sen pige alang litum kutin ko malu ne kar tu bang chini dalo ko malu ne laso ami ke hoidon bang ta chini dalo sitame ilitum phan laso hemprek long lokna pugama tha kahinu da ka tum to ko jo ni masi hala so da ke long ji dok dok ho da CPML pen SCC tu bang ci bohong du aso ci bohong du da ci kak dak lo laso ci kak dak pen mat so apang amoy ke pa bo batung lu lagalang itu ke dalal pini daso press meet along pasal ini dago lang itu ke dalal lahano la sipi pini press meet ke phapon alam thike lahano kenang so prodang ke nilitum APSLC asong pen tambe nilitum 26 constituency MEC constituency doan APSLC asong sitam nilitum khedung dengpon na ko la so kang sai
nang le tum josi pini jai kathar phan mi phi ke kai lapen kai ke tame la sona social media long pe press media long pe nang le tum kacher bok la kosolo jakong thuram ji mi la so alam thewan ver lo tang le ni le tum sidame jingwai nang ko la hano la se pini kadu ko be agat tame chuneng rilo ili tum ke chok che phan ke chok che pu jong hai nang ji kali pulo tang te ili tum duk bom sela la se ki duk bole lo ili tum kar beng long ra pini bang adet ke bang plan lab lo pini ili tum adet ke la inut bahani tum kai ke tame alang tum dalal akam ekle ma joni non ason dalal akam ekle ma joni po alang tum se chode non tame pini APSLC phan nang ke sorsa pini jai kathar aphan me phige kai ke alang tum kuti atangka longan lo bon non tame lag atangka hodai se lai na pache song la se ra tum ili tum kroy nang la son ali dar se phan ke la se akon nili puthu ruithu le tholo nali CM tuliram rohang tibul tei se karbiang long ke madua political ke theka tumta kese phang sorsa ha happy lang kese phang pinre bhai happy lang nangli pilo sining ang song ling thokta methang mahang se chero pu nangli hello nangli methang se kangton kese atuma pha senson tero na ke hai pha nangli horjun pa meka kangton la ke kangton kalima pini nangli kodane Allah meda mailong nang likanen je karbiang long ga organization doang la pen kese atuma phantame madua kese phanta nang phirere punang kapin rem kalima pini omor sing tiso nang li munit kalima lam dingru la kese kali pukaning je ante pilo pini jai kathar phanang li humloke nil tu APSLC phanang humloke la so APSLC akache som non atumon nang japilo pula so along na atumon na pamep duji phanse nang sai kete lapen hola kese claim barim kunal tum bang free photo pen press meet kang ya kese claim barim ke thek par pi ga tunal tum je batha pa me katha nal tum je batha tha nal tum se lan ke claim thek nona so ni unite pen nal tum ka me claim thek so ne people pini kar biang lo kese ro free photo nang to ke ha nal tum ke chok che join se pini kese ro free photo ke dulu nal tum dalal nal tum apok me thang ka je matha join se pini kar biang lo rat pini ki duk nang lo pini lo ke thek ani so ja tum sakuri lo ma we nal tum join ne lo lasi nang tum cewa thapa mekan lasi pini a press meet ke do alam the bang ke lahelo ako kenang sot protang da ko ni tum press meeting ni tusla krung set air set asai de ni jong silan ke de jong sinan tum ke de hi protang ke holai tum ata deng tha pini tuliram rohang ake hai alang li inut CM anur phan kang cek anur phan kang to pini kese penjeng lok pini ha pherangke tu mananta kangton kang thi kang che people nang tu arjulong le den na hola som ni dalam ke ning je ke hola som ni kangton ba phan ke thet ke nang tu pilo nang mek che ek ding de den ha lasi pini pe nang tu phan nang pachini lo lapuson muni da phan ke pamanghu ra da phan ke pamanghu asai ke ing to nang methang apok nang methang a joini chotke nang methang ali a joini phan chotke नाले तुम जो से कैसे के टेम बारे में तुम जो से के मी सेन पसंद है नाले तुम लीडरशिप हो से कैसे रोयत दो ना पो नो नाले तुम नाले पोका जोइने से रोफो का पदरो के हां नो ना पो APSLC भाग जाको के पा बुजिया पो के नाले तुम एकला बेट ऐसे के दो बच्चे पकड़ा नीगी सिवेट पुसे के दो बच्चे पकड़ा नाले तुम जो से कार्बी स्टूडेंट इंस्टीट्यूशन मते कार्बी लो चार्ली अहम फांग जो से मानपेंग दोनंग जी मोमोता पिरथे रुरेतिक manpeng tu nangi protang de nang tum nang le thang ang hoi nang le thang aman chi bikok se nang tum eklai be tu nang ke eklai be se nang ja po nang ke people ja the ke de la se la halo la se pini APSLC a tu ma phan mate jai kathar sar ame phi ke kai la be nang tum ka pin ren the polotang te hola tum handa pin re mo tulira ma phanda pin re mo omor sing ti so phanda pin re mo lapen jo la so anepali ke se phana kang ton kang thi hola so anepali atu phaka hang dam rana le tum inside ha na hang na puli bang nasi jai kathar sar kidnapper student issue pule kaning je kali kidnapper issue puse kaning je da ke mane karbia phan ke la pule kaning je kali je pini karbia tum busame la tum ke kidnap asong pu se kaning je ke
kaddu ko kar bi phale ke pukali ke non kese tumana kaddu ko kese tumale ke pukali pini lam ding ru da kese nang puda bon lam ding ru da kese nang le tum phan tuliram lo hang office construction amen pen ekro no pi ti ruset nang le tum he ha la so kese tum se ni tum na pukai la se nang tu kese ke claim ita a o ta velo la si la se pini dak social media pini press media thai no se pachini lo kaddu ko kar biang lo arba tum sudame la lam ding ru da kese tum phan ke il tum pin rem nang ji alang le tum no na por pini khai na pacher bu je phan se alang le tum la pan la lam thipi ke wan ron thama ke wan alang le tum pini APSL sia song rong atto kanu 60 dolar lam ke thandam bharota der kachari aro no long eli tuma khai phan ja ko la so na ke pito pu awareness ke thandam hala so awareness na ke pati kuk dun je phan se alang le tum claim la lam din ru da kese tum la se alang le tum ke kese kalilo nang le tum yo se ko APSL sia a mai pu jai kathar sa phan se me phi kai putang ne ni tum ta 26 MEC constituency long me phi na kai ji na tum hantam ne lamen pi da a press media long pen nil ning kilo na tum pulo APSL sia mai pu jai kathar kese phan dia na chohang nan ji pu se kipu nil tum dia na chohang he apra na tum dia na chohang tha na tum a ron re pin pe na tum a hem dam pa pen rumpon rin pe na tum ke por la pen na ka je thong da me ha bukulia lo ajopi baro bajia por na tum tikam ko holai wa por na tum tiku bira na tum dia na chohang tha penil tum lo charli atum karbi lo charli asong mate karbi lo charli atum hage dili tum pinrem re kidnapper isolation atum hanse nang pinrem pini jai kathar chole kan inji kalo nili tumon da ningche lo je kidnapper ke claim la pen threatening muni na phan ke ther ke ha la so isolation ke to no la so isolation atum hage nang pinrem ko la pen ato kanu arat stami nang tum phana accept selu la pen non nang tum jom se ke claim mission protang ke jema thano nang tum KSA appointment pen ANC muni phan ke ther mati je lan ge lo kadu we arat phana me lapan se pini ni tum press meet ke to alam theke ito ni ko